Tes, tes. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapken man banta. Perpulungen radu ras kita tedis. Sipuji permuliaken Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 127, si pemena ras si peduaken. Perpulungen Tuhan, kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Ibuat i bas Lukas 24 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, mari perpulungen Tuhan sipuji Ia, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 243. perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Kitap Heber 11 ayat 1 seh ayat 6. Heber 11 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Tuhan man banta kerina. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita. Tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah katana. Kerina si teridah ijadikenna i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur. Sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari aminna pe enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek, maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si itandai kami, isembah kami i bas gelar Yesus Kristus. Malem tuhu ate kami, Tuhan, i bas wari enda, wari kami ipepulungndu guna nembah muji Kam i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Wari kami memperingati bage belinna kuasaNdu i tengah-tengah doni enda. Kam kap Dibata, Kam si empuna doni, si ringan i bas Kinirajan Surga. E makana Tuhan, i bas paksa enda ate kami erlajar terus kerna kataNdu, terkhususna kerna berita kenangkihenNdu ku Surga. E makana Bapa, Kamlah si ngerana, pakeNdu kemahenNdu pandita kami, kuasai alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup ia nehken isi pusuhndu man kami kerina ngawani perpulungenNdu, baik si lit i tengah-tengah rumah pertotonNdu, bage pe i tengah-tengah rumah masing-masing. E maka Bapa, ngeranalah Kam, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Syalom. Mejuah-juah perpulungen Tuhan, salam sehat man banta kerina, meriah ukurta i bas paksa enda banci denga ka kita ngelakoken kebaktinta, e me kap i bas kebaktin peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari enda ibuat i bas kitab Markus 16 ayat 14 seh ayat 20. Kitab Injil Markus 16 ayat 14 sampai ayat 20. Ogeken kami kata Tuhan enda, mari perpulungen Tuhan manjar-anjar banci siikuti bas pusuhta masing-masing. Markus 16 ayat 14 seh 20 bagenda nina, Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna, Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e, adi icikepna nipe ntah inemna racun labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Bagenda kerna pengogenta si jadi bahan khotbahta i bas suari enda. Perpulungen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ada sebuah ilustrasi, sebuah cerita si ate kami ipeseh kami. E mekap kerna cerita orang pelit masuk surga. Uga kin orang pelit masuk surga enda? Jadi, lit sekalak si pelit meninggal dunia. Entah bagaimana caranya dia sampai di pintu surga. Dan sampai di pintu surga, di sana sudah berdiri Petrus menyambut dia dengan berkata, "Selamat datang di surga. Adakah sesuatu yang ingin kamu katakan sebelum masuk ke surga?" E makana rukur kalak pelit ndai. Nina, "Bolehkah aku membawa 50 kilogram emas bersamaku?" Nina. La kap ndu luar biasa kel e me, berarti bayak kel ia. Perbahan pelitna ndai mungkin me bage. Makana lit emasna 50 kilo. La, adi sekalak bicara babana pe ntah labo terangkatna me bage. "Bolehkah aku membawa 50 kilogram emas bersamaku?" nina. Tentu, dengan tegas Petrus menolak. Tetapi si pelit terus memaksa, terus membujuk Petrus, sehingga akhirnya antrian panjang terjadi di pintu surga pada saat itu. Singkat cerita, tiba-tiba radio komunikasi Petrus berbunyi, lalu terjadi percakapan, dan selesai dia melakukan percakapan dengan orang yang menghubunginya dari radio komunikasinya, lalu Petrus berkata, "Oke, Tuhan bermurah hati, Dia mengizinkan kamu membawa emasmu, tapi hanya 10 kilo saja." Ih, 10 kilo pe, bicara beras ndai pe berat me bage. E makana singkat cerita, gia la nyaman kapna, agak menggerutu ia si pelit ndai, tapi labo dalih. "Timbang la lit kubaba kari," nina. E makana babana me emasna si 10 kilo ndai. Mulailah dia berjalan masuk dari pintu surga. Mulai berjalan, dia lihat ke kanan kiri, ke atas bawah. Dia menikmati keindahan surga itu yang begitu luar biasa. Dan betapa terkejutnya dia, dan itu sangat mengganggu hatinya, karena ketika dia berjalan masuk mulai dari pintu surga menuju surga, ternyata dia melihat setiap jalan yang dia lalui itu terbuat dari emas. Enggo mulai rukur me bage. Ih, kuakap ndai 10 kilo enda enggo mbue kal emasku kepeken seh surga seh ku bas. Dalan si kubentasi saja pe terbuat dari emas bas ukurna, mulai agak sudah malu me bage. E makana, "Oh, labo kepeken lit gunana emasku enda." E makana kudaramilah ja ingan gelah banci kutamaken je saja kubuniken bage bas ukurna. E makana idahna lit sada pojok bage, denga sembunyi-sembunyi, tamakenna atena je, tadingkenna atena emasna ndai. Rembet, terdengar suara gerumuh dari atas pada saat itu yang berkata, ketika dia ingin menaruh emasna si 10 kilo ndai, terbegi sora, "Tolong, jangan buang sampah sembarangan," nina sora e. Kepeken emasna si 10 kilo ndai hanya menjadi sampah di surga. Perpulungen Tuhan, gia cerita si peseh kami enda hanya sebuah ilustrasi, tapi arah peringeten si bahan genduari, e mekap kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, arah kesaksin Pustaka Si Badia, khususna kitab Injil, Markus 16 ayat 14 seh 20 i bas paksa enda, bahwa sesungguhnya surga itu ada. Jadi, la hanya sebatas ilustrasi, me bage. Sesungguhnya sejatinya surga itu ada. Karena bagi pertotonta rusur si belasken, Bapa kami yang di surga. Bahwa Bapa kita berasal dari surga, Dia turun ke bumi, lalu Dia kembali ke surga. Dan saat ini kita memperingati hal itu. Adi siidah arah ilustrasi ndai, adi ibandingken ras kai kesaksin i bas Pustaka Si Badia, bahwa sesungguhnya surga itu adalah kenyataan, surga itu fakta, surga itu bukan rekayasa, bukan hanya sebuah ide-ide kreatif yang muncul dari gereja, tapi firman Tuhan menyaksikan surga itu ada. Ras, adi ibandingken ras ilustrasi ndai bahwa sesungguhnya akal logika kita tidak bisa menjelaskan bagaimana surga itu. Bagi ndai, mbiar kel ia babana emasna, perban pelitna, rugi kapna, ntah banci kari baba ku surga enda bas pusuhna, kepeken seh surga itu hanya dianggap sampah belaka. Kondisi surga tidak bisa dijelaskan dengan logika kita. Karena itu adalah rumah Bapa. Ras kai nina adi sibuka i bas kitab Johanes 14 ayat 2 seh 3 nina, "I bas rumah Bapaku mbas ingan." Adi terjemahan bahasa Indonesia nina, "Banyak tempat tinggal di rumah Bapaku." Bicara 250 juta kurang lebih penduduk Indonesia enda masuk surga kerina, me mbas kel e. Banyak sekali tempat tinggal, makana tidak ada artinya sama sekali emas 50 kilo ataupun 10 kilo. Bagaimana luar biasana gambaran kita karena surga itu. Ya, perpulungen Tuhan, arah kata Dibata i bas paksa enda, Markus 16 ayat 14 seh 20, i jenda ituriken kerna percakapan Yesus sope denga Ia nangkih ku surga. Percakapan si ilakokenNa man ajar-ajarNa. Adi sinenda i bas ayat 14, je teridah bahwa Yesus mandang ajar-ajarNa. Adi terjemahan bahasa Indonesia nina, Dia mencela ajar-ajarNya. Kenapa? Sebab sope denga Yesus nangkih ku surga, setelah Dia bangkit dari kematian, 40 wari dekahna, icidah-cidahkenNa bana, khususna man ajar-ajarNa. Mulai kin ipebetehkenNa man Maria Magdalena, e makana man dua kalak ajar-ajarNa si berkat ku Emaus, bage pe man Petrus, bage pe man diberu-diberu si deban paksa si e, ras bage pe man 10 kalak ajar-ajar tanpa Tomas. Ras bage pe, adi sinen ka sibuka ka Pustaka Si Badia bas kitab Injil, Dia juga menampakkan diri kepada 11 murid-Nya, termasuk Tomas. Tapi siidah i je bahwa karena ketakutan, karena kesedihan yang begitu berlebihan, mata iman, mata rohani ajar-ajar e tertutup. E makana ragu ia, la ia tek bahwa Yesus itu sudah bangkit. E makana kai nina Yesus i je bahwa ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna nina. Tuhan memandang mereka, Tuhan mencela mereka. Dengan harapan ini boleh menjadi peringatan man ajar-ajar, segelah enda lanai terjadi bas kegeluhenna. Bahwa bagi nina kitab Heber pe, iman itu adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Heber 11 ayat 1. Ogenta si pemena ndai. E makana i bas Yohanes 20 ayat 29, kai nina Yesus, "Berbahagialah orang yang tidak melihat, namun percaya," nina. E makana enda itekankenna, enda menjadi teguran man ajar-ajar. Dan setelah dia menegur ajar-ajar, e makana banci siidah sope denga ia nangkih ku surga, iberekenna pesan man ajar-ajar. Ras perpulungen Tuhan, endalah siangkai sebagai amanat agung Yesus man kita manusia. Siidah i bas ayat 15, apa yang menjadi pesan Yesus sebelum dia naik ke surga man ajar-ajar, bage pe man kita kerina kalak si tek sepanjang jaman i tengah-tengah doni enda. Nina, "Laweslah siari doni, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Pergilah, beritakanlah Injil, firman Tuhan kepada seluruh manusia. Dan itulah pesan ketika kita memperingati wari kenangkihen Tuhan Yesus ke surga, enda pesan si mbelinna nandangi kegeluhenta manusia. Bahwa ketika Tuhan sudah naik ke surga, ada tongkat estafet pelayanan si iberekenna man ajar-ajarna paksa si e, ras bage pe man kita kerina kalak si tek man bana. Bahwa berita kerna Tuhan itu yang sudah memberikan keselamatan kepada manusia harus juga disampaikan kepada manusia di segala penjuru di muka bumi enda, nina. Enda tugasta. Ras kekelengen kami, i bas gelar Yesus Kristus, adi ngerana kita kerna laweslah, beritakenlah Berita Si Meriah man kerina kalak i tengah-tengah doni enda. Adi ajar-ajar paksa si e, dia melakukan perjalanannya. Lawes ia, melangkahkan kaki ia, pergi dari satu daerah ke daerah lain, kota nari ku kuta, kuta nari ke kota. Ilakukenna pengajaran i bas mberitaken Berita Si Meriah. Makin kemari, enda lit denga ka bas kita igelari pekabaran Injil me bage. Sehingga akhirnya di setiap gereja-gereja lit program pelayanan pekabaran Injil. Lawes kita ku sada kuta, ku kuta lain, beritaken Berita Si Meriah, menjangkau jiwa-jiwa yang belum mengenal Yesus Kristus. Siberitaken e. Dan luar biasanya, semakin kemari siidah, semakin banyak peluang, kesempatan si ibereken Dibata man banta, guna mberitaken Kata Dibata gelah seh ku tampuk doni enda nina, sampai ke ujung dunia. Salah sadanya adalah bagi silakoken genduari enda. I bas jaman revolusi 4.0 enda, enda kap kami kesempatan si mehuli kal. Kita ndalanken kai nina Kata Dibata i bas paksa enda, lawes guna mberitaken Berita Si Meriah. Adi gelgel harus berangkat kita, siaturken tim si berangkat, siaturken adangen sekai kin ongkos transportasi ras si debanna. Adi genduari, lewat internet, dunia digital, komputerisasi, sesungguhnya semakin dimudahkan dalam kita memberitakan firman Tuhan. Tapi masalahna genduari, siaminken ntah lang bahwa itu juga sebagai jalan kita melakukan amanat agung Yesus e man banta. Adi gelgel kekelengen kami, jadi kami secara pribadi enda ka kap kami hikmah dari pandemi COVID-19 enda. Adi gelgel, sibuka YouTube, ntah pe media-media sosial, sidarami khotbah-khotbah. Jujur kita, adi la Pendeta Gilbert, Pendeta Stephen Tong, Pendeta Big Man, Big Man. Pendeta-pendeta yang, ya, adi lit istilah donina nina, pendeta-pendeta si enggo kaliber nina. Selebihnya kita melihat konten-konten yang kadang-kadang lanai baba hal si mehuli pe mayoritas. Gia mbue denga kang situhuna hal-hal si positif. Tapi genduari perpulungen Tuhan, bicara klikndu saja genduari, bahan Markus 16 ayat 14 seh ayat 20 enda, banci enggo ratusan muncul konten-konten bas YouTube genduari. La akapndu luar biasa e? E ka dalan-dalanna genduari banci kita lawes beritaken Berita Si Meriah e. E makana ula kita erleja-leja. Ula kita masa bodoh. Jangan kita tidak mau tahu. Ternyata begitu luar biasa Tuhan mengaturkan segala sesuatunya dalam kehidupan kita. Teknologi pe banci genduari ipake guna mberitaken Berita Si Meriah. I pelosok-pelosok pe genduari, adi enggo lit internetna, enggo seh kata Dibata e. Masalahnya mau tidak kita? E makana menarik kakap kami, GBKP lit belanna gerakenna, gerakan subscriber nina. E makana bagi kam si lenga mensubscribe, sekalian enda ka pesan si peseh kami, si lenga mensubscribe konten-konten channel YouTube GBKP kerina belang-belang doni enda khususna, ini kesempatan bisa kita melakukannya. Si share ka, si sebarken ka. Secara langsung sesungguhnya kita sudah juga melakukan penyebaran firman Tuhan man doni enda. Kita sebarkan, kita sebarkan. Ula kari film-film ngasup kita nyebarkenca me bage. Si share film-film si la erguna, si labo maba kebangunan iman, kebangunan rohani, itu kita punya kuota, itu kita punya waktu, itu kita punya semangat. Tapi menyebarkan misalna video rekaman PJJ, PA-PA, khotbah Minggu, rugi siakap, man kai lah e ninta ka. Seharusnya saat ini dalam kondisi kita pandemi COVID-19 enda, enda jadi sada peluang. Sebab dung ka kari COVID-19 enda, banci ka labo ka jadi hal si menarik ka siakap secara online melakukan ibadah-ibadah. Ini kesempatan kepada kita. E makana, kai nina firman Tuhan i bas paksa enda, rikutken tema, iangkat Ia ku surga. Iangkat Yesus ku surga, siberitaken nina. Kita sampaikan, kita beritakan kepada dunia ini. Ras perpulungen Tuhan, adi silanjutken si jadi nats firman Tuhan kita pada saat ini, selain perintah amanat yang diberikan Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, siidah pe labo ipediatNa sisada ajar-ajar e. Labo ipediatNa kita sisada kalak si tek man baNa i bas ngelakoken tugas pelayanan e. Tapi kai nina i bas kitab Markus 16 ayat 17 seh ayat 18? Kalak si tek lit pagi tandana e me ke, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e, adi icikepna nipe ntah pe inemen racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Ada lima kuasa, lima tanda yang Tuhan berikan kepada orang yang mau menerima Dia dalam kehidupannya, yang percaya kepada Dia. Dengan kata lain, enda ngatakenca man banta bahwa Allah tak meninggalkan kita sendiri ketika kita memberitakan firman Tuhan e. Ketika Dia memerintahkan kita memberitakan firman Tuhan, Dia memberikan kita modal. Dia memberikan kita kuasa, kekuatan, kesanggupan untuk bisa menjalankannya. E makana adi silanjutken pe i bas ayat 19 seh ayat 20 kai nina? Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe nina. Setelah murid-murid pada saat itu menyaksikan Yesus sudah diangkat ke surga, yang awalnya iman mereka itu sempat ragu-ragu, sempat monce-once, tapi ketika mereka melihat bahwa benar bahwa Yesus itu adalah Allah, naik Ia ku surga, ada semangat baru bas ia untuk kembali memberitakan firman Tuhan e. E makana siidah uga kegeluhen ajar-ajar selanjutna, mereka berjibaku, militan, menjalankan, memberitakan firman Tuhan itu. Dan apa yang disaksikan i bas ayat 20b, Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda nina. Berarti Allah, Tuhan kita, tak membiarkan murid-murid, tak membiarkan kita sendiri dalam memberitakan firman Tuhan. Dia senantiasa menemani kita. Dia senantiasa ada bersama-sama dengan kita. "Aku menyertai engkau sampai akhir zaman," nina adi i bas kitab Matius 28, i bas Amanat Agung Tuhan kita Yesus Kristus. E makana perpulungen, kata enda la ngenca man ajar-ajar, tapi pe man kita kerina perpulungen Tuhan. I bas kita memperingati wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, enda sada bukti penjelasan man banta bahwa Allah yang kita sembah itu, Yesus Juru Selamat kita itu, sudah selesai melakukan misi keselamatannya di tengah bumi ini. Melalui kedatangannya, kelahirannya, kematiannya, kebangkitannya, dan Dia naik ke surga. Dia mau mengatakan bahwa Dialah Allah yang berkuasa itu. E makana enda jadi sada modal man banta guna mpeseh Berita Si Meriah enda man kalak si deban. Ula ngenca tading bas kita, ula ngenca kita si metehsa. Tapi bagaimana orang-orang yang di luar sana yang belum menerima berita keselamatan itu, lewat semangat kenaikan Tuhan Yesus ke surga, akhirnya menjadi semangat kita juga memberitakannya, menginformasikannya man kerina kalak. Baik lewat fasilitas yang ada saat ini, dan yang paling khusus adalah bagaimana kita mengimani firman itu dalam kehidupan kita, melakukannya, menjalankannya, sehingga akhirnya Berita Si Meriah si nggeluh e adalah perbuatan-perbuatan kita sendiri. Dan mari bersama dengan melakukannya dengan takut akan Tuhan, iman yang terbangun di dalam Tuhan. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. I bas paksa enda ipesehNdu berita kerna kenangkihenNdu ku surga. I ja arah kami begiken berita kerna kenangkihenNdu ku surga, tangkas man kami bahwa Kam kap Yesus Dibata kami si erkuasa. Kam si empuna doni enda ras kerina isina. Kam si enggo mereken keselamaten man kami manusia. E maka Tuhan, rutang kami guna mpeseh ras mberitaken enda kerinana ku kerina kalak i tengah-tengah doni enda. E maka Bapa, Kam si mereken gegeh kengasupen man kami, si nemani kami, gelah tuhu-tuhu Bapa, kataNdu enda pe ngasup kami mpesehsa man kerina jelma. Endam kami Tuhan, KesahNdu si Badia si nampati kami, guna banci ndalanken kataNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo ka banci kundul. Sepaksana kita nehken persembahan pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 2. Iherta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272. Bait 1 ras si peduaken siendeken. Mari perpulungen Tuhan, masuk kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda la erngadi-ngadi terus ikataken kami bujur man baNdu. I bas keleng ateNdu si tetap igejapken kami, si enggo banci naruhken kami megiken kerna kataNdu, ras bage pe ngendesken persembahen pengatan bujur kami. Tuhan si masu-masu, segelah persembahen pengatan bujur kami enda banci ipergunaken tetap guna mempermuliaken gelar Tuhan, arah pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, khususna pe i bas masa-masa sulit si bagenda rupana kerna pandemi COVID-19. Ras mekuah ateNdu Bapa, Kam ka si masu-masu kerina ngawani perpulungenNdu, i bas pendahin bage pe usaha-usahana, segelah arah enda pe tetap simpar pasu-pasuNdu nandangi kegeluhenna, tetap ia murah rejeki, ras ngasup terus ia ngaturken perduitenna alu bijaksana, ras kerina enda pe ipakekenna guna kemulian Tuhan. Bujur Tuhan, bage pe kerna kerina pelayanan-pelayanan si banci ilakoken kami i tengah-tengah gerejaNdu. Kam si masu-masu Tuhan, gelah pelayanan enda kerinana banci guna tetap mberitaken beritaNdu si meriah, arah baik secara langsung ipeseh kami i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe secara online si bas paksa enda ilakoken kami, baik i bas kebaktin Minggu kami, bage pe kebaktin-kebaktin si debanna. Tuhan si erkuasa, gelah kerina kebaktin-kebaktin kami enda maba kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami ngawani perpulungen Tuhan. Terkhusus Tuhan, ertoto kami, i bas berngi kari ibenaken kami me 3 wari ertoto i rumah. Ras mulai Minggu seh ku Sabtu kari, e maka 7 wari i bas pekan doa. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kami, segelah alu setia, alu bersemangat, banci kami ikut ambil bagian, bertumbuh, belajar bersama firman Tuhan arah kebaktin-kebaktin kami enda. Ras pasu-pasuNdu kerina pelayan-pelayan si ngaturkenca, khususna i bas klasis kami nari Jakarta Kalimantan, si ilakoken kari secara live streaming mulai Minggu seh ku Sabtu. Segelah tuhu-tuhu Bapa, baik secara persiapan kerina pelayanen, jaringan internet, kerina lit i bas keadaan mehuli, sehingga katandu seh ku rumah kami masing-masing, bage pe terkhususna ku pusuh kami masing-masing. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami man kerina ngawani perpulungenndu, i bas kondisi kegeluhen si genduari enda Tuhan, i ja pandemi COVID-19 masih terus berada di tengah-tengah kehidupan kami, mohon pertolongan Tuhan yang berkuasa, agar kiranya kerina ngawani perpulungen banci tetap sehat mejuah-juah, ras tetap disiplin mengikutken kai aturan-aturan si lit, ras percaya kami Tuhan, dengan berjalannya waktu kondisi kembali boleh kondusif, sehingga akhirnya kami bisa kembali melakukan aktivitas kami, terkhususna nembah i tengah-tengah gerejandu Tuhan. Bujur Tuhan, bage pe itotoken kami kerna pemerintah kami, bangsa ras negara kami, mulai kin pemerintah kami i bas pusat nari bage pe seterusna ku daerah-daerah. Berekenndu ia kerina kejuah-juahen Tuhan, berekenndu ia kepentaren pemeteh, gelah tuhu-tuhu Bapa arah kerina pemimpin-pemimpin kami enda, banci ibabaina kami rakyat Indonesia hidup damai sejahtera, damai sentosa, arah kerina keputusen-keputusen si lit, khususna i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Bage pe Tuhan, kerina rakyat Indonesia pe ipasu-pasundu, segelah ngasup ngikutken aturan-aturan si lit, bekerja sama dengan pemerintah kami. Ras mekuah atendu Bapa, kerna senina turang kami, si i bas paksa enda si enggo lit piga-piga terpapar pinakit corona, enda pe percaya kami i bas perkuah ate Tuhan, arah semangatna si lit, perawatan si idatkenna, banci ia malem, sehat kembali. Ras i bas enda pe Tuhan, Kam ka si masu-masu keluarga, berekenndu ketenangan ukur, berekenndu semangat, segelah pe tetap ia sehat mejuah-juah. Ras bage pe itotoken kami Tuhan, tenaga medis kami, para dokter, perawat, ras bage pe aparat keamanan i tengah-tengah bumi Indonesia enda, yang harus tetap siap siaga berada di garda terdepan untuk mengaturkan segala sesuatunya. Mekuah atendu Bapa, Kam si mereken ia kerina kesehaten, tutup bungkusndu ia Bapa. Kam si mereken ia ketenangan ukur i bas ndalanken tanggung jawabna pelayanenna. Ras percaya kami Tuhan, tetap iberekenndu si terbaik man ia kerinana. Kam Tuhan si erkuasa, pe bage kerna para ilmuwan, para ahli-ahli si genduari sangana erbahan vaksin ntah pe obat. Enda pe mekuah atendu Bapa, segelah arah hikmat si berekenndu man bana, enda banci menyimpulkan kerna obat bage pe vaksin, sehingga akhirnya bisa dipakai untuk menyembuhkan segala penyakit tentang COVID-19 enda. Bujur Tuhan, dung kenca pe kari kami ngelakoken kebaktin kami enda, ilanjutken ka kari i bas aksi Moria, nehken tanda keleng ate man piga-piga senina turang kami si genduari sangana terdampak karena COVID-19 enda. Enda pe Kam si masu-masu kerina persiapen si ilakoken Moria kami, ras bage pe Kam ka kari si ngajari kami kerina Moria, i bas nehken tanda keleng ate enda, jaga kawalindu kami Tuhan, gelah tetap sura-sura si mehuli enda pe erdalan alu mehuli, ras bage pe berdampak alu mehuli. Sehat mejuah-juah kami kari kerina i bas ndalanken aksi enda. Bujur Bapa, kerina kegeluhen kami sada wari enda, tetap iendesken kami ku bas tanNdu. Ajarindu kami Tuhan, gelah tetap nggeluh i bas Kam, ndalanken kataNdu, mberitaken Berita Si Meriah. Endam Tuhan, ertoto kami i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras tedis kita, sope denga situtup kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 295 ayat 1 ras 2. Genduari perpulungen Tuhan si tutup kebaktinta enda, alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Yesus man ajar-ajarNa ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata. Janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ibadahta enggo dung, bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Dibata si masu-masu kegeluhenta wari enda. Salam sehat man banta kerina. Mari dage enggo dung kebaktinta, si rendesken ka geluhta man Tuhan, mari ras kita i bas pertoton enda ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap ipuji ras isembah kami Kam Bapa, erkelangken Jesus Kristus Tuhan kami. Enggo banci ilakoken kami kebaktin kami, i bas kami nginget kenangkihen Tuhan kami Jesus Kristus ku Surga i bas paksa enda. Enggo banci erdalan kebaktin enda Tuhan, pemena nari seh pendungina alu mehuli. Bujur i bas pengarak-ngarak Tuhan. Kai ndai si enggo ituriken pandita kami man kami, bahanlah Bapa maka turah i bas pusuh ras ukur kami. Bahanlah pusuh ras ukur kami pe bagi tanah si mehumur, maka turah kataNdu i bas pusuh kami ras banci erbuah pepagi. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi pandita kami si enggo banci mereken kami kataNdu peseh man kami. Pasu-pasu dage pandita kami tetap Tuhan, pasu-pasu i bas kesehaten, i bas pelayanen, maka banci ia pe Tuhan ermereh ukur tetap mereken pelayanen nandangi kami kerina jemaat Tuhan. Bage pe ras keluarga pe pandita kami iserahken kami ku tan Tuhan. Pasu-pasu naras, pasu-pasu anak-anak pe tengah jabu, maka ia pe mejuah-juah. Rikut pe ras kerina Tuhan kami si muat bagin i bas kebaktin enda. Kam ka dage si masu-masusa, kerina serayanNdu pertua si enggo banci ngelai i bas wari enda. Bage pe rikut ras operator media i bas paksa enda pe, ipasu-pasundu ka ia, kai si lakokenna enda la tersia, Tuhan, Kam ka si mulih kerina man anak-anakNdu enggo banci muat bagin i bas kebaktin kami. Dage Bapa, sirang mulih kami kari i bas ingen enda, bage pe ras jemaatNdu i ja pe kami kerina, e pe ipasu-pasundu kerina i bas kami, mentasi ka pe wari-wari kami enda, dahin-dahin kami i bas gedang minggu enda, rikut ras pekan doa si bakal ilakoken kami i bas 10 wari. Enda me dage toto kami, Tuhan, pengataken bujur kami. Reh kami man baNdu erpengendes i bas sada gelar, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya. Perpulungen Tuhan, si kelengi Tuhan, momo man banta kerina, mulai wari enda kari berngi jam 19, kita ertoto pribadi lepas pribadi jabu masing-masing. 3 wari dekahna seh kari ku wari Sabtu. Wari Minggu mulihi kita ibadah live streaming klasis nari. Em momo man banta, Dibata tetap singkawali kegeluhenta, bujur ras mejuah-juah kita kerina.